N'omunywi w'enjaayi, tuburi aha ngu n'omushuma, buri omwe ori aha ngu twine eki arikumanyisa. Na naabagambiire ngu aba abantu nibo barikukora entebe zaanyu ezi murikushutamamu, nibo barikubateekyera omu mahoteri agu murikuryamu, nibo barikuteera ebishushani ebya WhatsApp ebi murikutamu, nibo barikukora T-shirt ezi ezi twajwara omu makondo gaazo. Hati aba n'abantu bakozi b'emirimo, tushemereire kubaha ekitiinisa. Tushemereire kubaha obwesigye n'okukwatanisa. Ku twagizire tutyo twareeba ngu obutegyeki tiburikubaasika titubutungiremu. Twacwamu nkaitwe twagira ngu ngaaha n'erya ghetto omwebembezi nitumuteerera vote of no confidence nkaitwe titwine ou tugambiire ahabw'okuba n'obu baataireho ahabw'okuba n'obu baataireho even the person that was elected before was not elected by us. Aba bayongyera baagira ngu obwahati obu baiguraho ofiisi nibwo bwire bwa gavumenti okubateekateekaho nk'abanya Uganda abandi kutari kugira ngu nibabareebera okukora ebihagaro emyanya ei barikutuuramu. Twire nitwita obutakwatana. Omuntu aija aronda organisation eriho ei akubaasa kutamu project y'okubakurakuranisa atakugireeba. Kwonka hati itwe tukarugayo twayekoramu omurimo twagira ngu reka twekurakuranye. Tukwatanise, tukwatanire hamwe tukore association erikutugaita twena. Ahabw'enki nibabiha aba Kampala? N'okugira ngu bo bakeekoramu ekibiina kimwe kihango. Naitwe twagira ngu reka twekoremu ekibiina kimwe kihango. Haagira ekiija, twaba twine amaani maingi, tikikushushana n'ogu owaazayo omwe. Ekibaire nikiteganisa abantu aba n'okugira ngu obwire obwingi abaire naija areeba Derrick, areeba Swaibu amuhayo emitwaro etaano. Kwonka hati nitwenda oije. Oije omu Ghetto Association y'abantu bitaano tureebe oku orikuza kutuheereza emitwaro ataano nituza kukuteererayo na kibooko. Hati noija otuhaire purojekiti erikuza kutwombeka. Saidi Byandara ori kansara ow'omwanya ogu yaagambira Sky TV ngu abantu abari omu ghetto ngu nabo haine obukugu obu baine na munonga omu by'emikono ngu kwonka tibakabafiireho. Ebya welding, eby'okukora za tents, ba makanika nabo barimu, abamwe nibadecoratinga. Ekizibu eki baine, tibaine mwanya gw'okubikoreraho. Tibaine mwanya gw'okubikoreraho, buri omwe naayeshanga ahu yaayeshanga, oshanga ngu n'ahu bari tihaine ahu baakubaasa kushutama okashanga ngu ogwo omwanya n'ogw'abaana abashobeirwe abaagiire aha nguuto abataine ahakubayamba hoona. Ogu yahabura gavumenti okureeba ngu neebaasa kubafunira eitaka reero nabo babaase kuzaho hagire emirimo ei baakoreraho. Ninshaba abeebembezi baitu, ninshaba Purezidenti Museveni, aba abantu nadara nk'abo ab'owaitu aha omu Kisenyi aha Kakoba hoona tubatungire omwanya. Purezidenti Museveni n'abeebembezi mwena abahurikiize tubatungire omwanya, abakumanya kukanika baze aho, abakumanya welding baze aho, nangwa na n'abo abatakubimanya tugyezeho batunge oku baraayege kwonka baine ahu bakwegyera. Aha mukoro ogw'okwiguraho ofiisi haaba hariho okurwanira eby'okurya hamwe na n'eby'okunywa ebirikugambwa okwa byabareeterwa aba MK. Polly Katwire owajwekyera aba MK Movement yaagira ngu okushaba kw'aba ghetto naija kukwitsya owa mukama we owa General MK. Twija kushutama na management yanyu ekya Musamba Youth Development Association tushutame naimwe tubaase kwenda kweta ngu tuba identifyinga abaine emyoga yanyu turebe abadogozi turebe ababaziizi turebe ab'emparani Turebe oku twakabaasa kubatanuura buri muntu tukareeba oku twakubaasa kubakwatiraho omu myoga yaabo. So nashanga buri kimwe kyona abaana twine abaana barungi omu ghetto omu boona kandi n'abakozi. Ebi byona byabaho aha kwigura ofiisi aha omu Kisenyi erikushangwa omuri Mbarara City ahu eminyeeto na ba Ghetto Youth bakwingana igana bahiibwa eby'okunywa ahamwe na n'ebyokurya ebya busha.